Menurut Valentino Rossi, saat ini Yamaha sedang mengembangkan motor sebagai proyek masa depan timnya pada MotoGP 2020 nanti. Sebuah hal bagus bahwa saya mendengar sebuah proyek musim tahun 2020. Jadi, cara bekerja Iwata atau pabrik Yamaha sudah berubah, kata Valentino Rossi. Valentino Rossi juga menjelaskan sedikit soal proyek yang sedang digarap oleh tim Yamaha. Rossi mengungkapkan bahwa saat ini Yamaha sedang mengerjakan soal mesin baru yang mungkin akan diuji coba di sirkuit Brno nanti. Saya melihat sebuah rancangan yang menjadi penutup kekurangan kami dalam beberapa tahun terakhir, dan mungkin ini adalah jawaban dari musim-musim rumit yang kami hadapi, kata Valentino. Kami sudah membicarakan soal motor baru dan mesin baru. Mesinnya masih beku dalam pengerjaan. Tak banyak yang bisa diselesaikan. Namun kami sedang mengerjakan tahun depan dan ada optimisme. Mungkin di Brno kami akan melihat motor Yamaha M1 pada sesi tes, pungkas Valentino Rossi. Pada musim 2018, Valentino Rossi mengeluhkan soal performa motornya yang memiliki masalah pada perangkat elektronik. Kemudian, pada musim ini, Valentino Rossi sempat mengeluhkan soal kecepatan motornya yang dirasa tertinggal dari motor Honda. Bagaimana tanggapan kalian terhadap upgrade yang akan dilakukan Yamaha pada motor YZR M1 ini, guys? Demikianlah informasi terkini seputar MotoGP. Jangan lupa tonton video yang lagi hits yang ada di sebelah kanan dan video terbaru di sebelah kiri ya guys. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa like dan subscribe channel Info 1 Aspal ini ya, karena subscribe itu gratis, tinggal klik doang.